Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma teen lühiülevaate Novapoint VDC Explorer nimelisest tarkvarast ja muu hulgas keskendun ka just värskelt välja tulnud versioonile 1.5 ja selle versiooniga kaasnevatele uutele omadustele. Hästi lühidalt, VDC Explorer on koostöömudelite loomise tarkvara. Ehk teisisõnu, kuna ühe projektiga võivad töötada mitmed osapooled ja nad kõik produtseerivad 3D mudeleid, siis Novapoint VDC Explorer tarkvaras me haldame kõiki neid 3D mudeleid ühe projektina. Ehk siis me vaatame ja loome koostöömudelid ja viime läbi erinevaid analüüse, muuhulgas ka 4D ja 5D simulatsioone. VDC Exploreri peamine rõhuasetus on sellel, et me impordime sisse avatud standarditel põhinevaid failiformaate, milleks konstruktsiooni ja hoonet osas on IFC ja planeeringud, koridormudelid, LandXML. Mul on siin hetkel lahti üks näidismudel ja vaatame siis põhifunktsionaalsust ning ka uusi omadusi just nimelt selle sama mudeli baasil. Tarkvara on üldjoontes jagatud siis järgmisteks elementideks. Üleval on põhitöövahendid, ribana. Siin vasakul pool ma näen erinevaid faile, mis on siis importitud sellesse mudelisse ja saan grupeerida mõistagi sisse toodavad failid erinevatesse nii-öelda alamkataloogidesse. Siin allosas ma näen hetkel erinevaid teemasid. Nende teemade kaudu ma teen väljavõtteid enda koostöömudelist eesmärgiga, lisada sinna kommentaar ja neid kommentaare jagada teiste osapootega, ehk siis koostöövorm. Ja teiste tehtud kommentaarid jõuavad ka minu mudelisse siis tagasi. Kui rääkida nüüd 4D ja 5D simulatsioonist, siis selles mudelis on olemas nii olemasolev olukord kui ka siis tulevikus loodav. Ja see on ka 4D ja 5D simulatsioonide eesmärk, et näidata, mis moodi siis ajas mingi ehitusobjekt näiteks valmib. Ma liigun siin allpaanile schedule, mis on siis põhitöövahend 4D ja 5D simulatsioonide loomiseks. Idee on siin väga lihtne. Meil on erinevad failid ja failides on erinevad objektid. Nendele objektidele tuleb külge panna siis ajaline mõõde, millal mingi objekt valmis saab või millal näiteks midagi likvideeritakse, ehk teisisõnu tehakse ruumi uuele disainile. Neid grupeeringuid ja ajamastaape, kui pikalt näiteks mingi alamdisaini ehitamine kestab, neid ma saan importida ka Microsoft Project failist. Kuid eesmärk on siis seal olev grupp siduda mudeli grupiga siin VDC Explorer nimelises tarkvaras. Peale nende gruppide sidumist ja muuhulgas ka siis erineva gruppi maksumuse sisestamist on mul võimalik vaadata ajas, mis moodi hakkab see ehitus valmima. Ja ma panen tähele siis seda, et olemasolevad konstruktsioonid lammutatakse, eemaldatakse ja tehakse ruumi uuele disainile. Sam-sam haaval ja loomulikult simulatsiooni kestel võin ma siin liikuda, vaadata seda mudelit erineva nurga alt, nii et antud simulatsiooni käigus ma näen, et luuakse uued koridormudelid, sõiduteed ja ka uus sild üle uue rajatava sõidutee. Ja ma näen ka jooksvalt siis maksumust ajas muutuvana. Nii et 4D, 5D simulatsioon. Siis on mul võimalik luua ka lihtsalt graafikuid, näiteks vaadata maksumuse kasvu ajas, ehk siis mis moodi projekti maksumus ajas kasvab, kas siis kumulatiivselt või siis järgjärgult millised kulutusi ma mingil perioodil teen. See on seotud siis jällegi dünaamiliselt mudeliga, ehk siis kui ma siin klikin, siis ma näen, mis vastavas piirkonnas on edasi liikunud.